dile por qué tú le amas. Díselo. Dile, yo te quiero porque eres mi hija. Yo te quiero porque te tuve en el vientre. Yo te quiero porque veo en ti cualidades. Yo te quiero. Dígale por qué, hermano. Dígale por qué usted quiere a esa persona. Ahora le pido, abrace a esa persona, abrácelo, demuéstrele ese cariño, demuéstrele ese aprecio, hermano, demuéstreselo. Dígale unas palabras de consuelo, dígale unas palabras de aliento, dígale unas palabras de fortaleza, dígale unas palabras que recuerden toda su vida y que digan, tú me dijiste en un campamento esto. Dígale unas palabras que recuerden toda su vida. En una fogata, usted le expresó, usted le dijo, yo te quiero, yo te amo, por lo que tú eres. Así abrazaditos. Padre nuestro, estamos aquí, Señor, en tu presencia. Estamos aquí, Padre, en esta fogata, Señor. Estamos aquí, Padre, dándote la gloria, dándote la honra, dándote la alabanza. Tal vez no pensábamos estar en este campamento. Tal vez pensábamos estar lejos de este lugar. Tal vez pensábamos realizar alguna actividad que no fuera esta. Tal vez nuestro pensamiento era estar este día en otro lugar. Pero me he dado cuenta que no es coincidencia. Me he dado cuenta que no es factor de suerte. Me he dado cuenta que no ha sido el destino. Me he dado cuenta que hoy tú me trajiste, tú no permitiste que saliera a algún lugar diferente, sino que tú permitiste que estuviéramos en esta fogata este día para contemplar tu gloria. Padre maravilloso, Padre glorioso, estamos, Señor, reunidos para la gloria de tu nombre, para la gloria de tu nombre, Señor. Te pido con todo el corazón, te ruego, Señor, que des a cada uno lo que cada uno necesita. Esa palabra a su corazón, esa palabra a su vida. Yo te pido, Padre, que cada uno de ellos sienta esa fortaleza de lo alto, sienta esa palabra de consuelo, sienta, Señor mío, sencillo, ese cariño, ese amor.